Vamos a hablar sobre los agregados de las vías respiratorias, recordando que las vías respiratorias se dividen en la vía respiratoria alta y la vía respiratoria baja, y por ende hay diferentes tipos de sonido de los que vamos a hablar el día de hoy. Los de la vía respiratoria alta, como lo pueden ver en el dibujo, depende de en qué zona están. Si es arriba de donde está la flecha es la nasofaringe, y debajo la laringe y la tráquea usualmente son los que corresponden a estos dos tipos de sonido, el cornaje y el estridoso. Muchas veces la gente los usa como sinónimos porque tienen la misma causa, que es una obstrucción de la vía aérea superior, y obviamente por ende son inspiratorios y audibles a distancia. No se necesita de un estetoscopio para escucharlos. Entonces la idea es entender que la única diferencia entre un cornaje y un estridoso es que el cornaje pues tiene un diámetro mayor, entonces suena más grave, y en cambio el estridor, como tiene un diámetro más pequeño, suena más agudo. Entonces ese es el típico del croup, por lo cual es fácil de identificar porque es un sonido agudo y que es a distancia, usualmente por cuerpos extraños o un laringoespasmo en niños. ¿Listo? En cuanto a la vía aérea respiratoria baja, dependemos si es de la vía respiratoria baja de mayor calibre, ¿sí? Bronquios, o de la vía respiratoria baja de menor calibre, en donde están los alvéolos. De la vía respiratoria baja de mayor calibre tenemos dos tipos de sonido de agregados respiratorios. Estos sonidos pueden ser tanto auscultados por el estetoscopio como escuchados a distancia. Usualmente solo se pueden oír con el estetoscopio, y cuando es a distancia es cuando ya es muy severo el cuadro de las enfermedades que lo generan. Estos dos se los voy a explicar primero mostrándoles un dibujo de un bronquio. Entonces este es el bronquio, que alrededor en teoría tiene la matriz extracelular, ¿sí? Y estos son las paredes, por así decirlo, con un endotelio normal. Por aquí va el aire. ¿Qué pasa cuando ese endotelio se engrosa un poquito? Pues el flujo del aire va a tener una turbulencia, por así decirlo, y va a disminuir el diámetro del bronquio, ¿sí? Va a ser un diámetro más pequeño que este. Lo mismo en una sibilancia, el endotelio se engrosa muchísimo más, entonces el diámetro donde pasa el aire va a ser aún más pequeño. La diferencia, digamos, que entre la fisiopatología de la sibilancia y el bronquus, aparte del tamaño del edema, es que en el bronquus también hay producción de moco por las células bronquiales, y ahí es donde también hay mucha más turbulencia. ¿Qué pasa, por ejemplo, cuando ustedes silban? Ustedes disminuyen el diámetro de su boca para que salga un sonido agudo. Pero si ustedes tratan de silbar con la boca más grande, sale más grave, ¿sí? Y eso es el fundamento de cómo podemos identificar auditivamente lo grave de lo agudo, es dependiente usualmente del diámetro. No siempre, pero en estos casos sí, en los de este lado. Entonces, digamos que como aquí es mucho más estrecho el diámetro, la sibilancia por eso se llama así, porque parece un silbido. Y usted puede silbar para adentro y para afuera, pero es más difícil para adentro. Entonces, usualmente las sibilancias son para afuera, expiratorias. ¿Por qué? Porque es una obstrucción de la salida del aire, más no de la entrada. Pero hay veces es tan severo que puede ser en ambas, tanto expiratorio como inspiratorio, pero usualmente es más expiratorio. Como la vía respiratoria baja de gran calibre usualmente es en la periferia y en la parte alta del pulmón, por las zonas de Wells, ¿sí? Porque la parte vascularizada está más abajo que arriba. Los sonidos tanto de sibilancias como de roncos
son predominantemente laterales cuando uno va a auscultar, en la parte lateral de los tórax, de tórax como tal, cualquier hemitórax, la parte lateral. Y el roncus, pues por eso es que es grave y suena como un ronquido, por eso se llama así. Y eso es típico de la EPOC, en donde hay un poquito de edema bronquial por una bronquitis crónica, pero también hay una sobreproducción de moco, que por ejemplo en el asma no lo hay. Por eso la sibilancia es típica del asma y el roncus de la EPOC, pero puede haber ambos en ambos. Lo que pasa es que es más frecuente que la sibilancia esté en EPOC a que un roncus esté en asma. Eso es mucho menos frecuente. Hay otras enfermedades que pueden generar edema súbito del endotelio bronquial, como por ejemplo un tromboembólico pulmonar, y también dar sibilancia. Entonces no son específicas, pero son los dos ejemplos más, digamos que discientes de estos dos ruidos. En cuanto a los ruidos que la gente tiene más confusión, que son los de la vía respiratoria baja de pequeño calibre, de bronquiolos y alveolos, se dividen en dos, pero tienen siempre los mismos nombres. Son sinónimos todos estos nombres que escribo acá. Estertor es rails en inglés, crépito es crackles en inglés, pero todos son lo mismo. ¿Por qué? Porque rails viene de Hall, que era un francés, que fue el primer ruido que se escuchó, y digamos que estertor también se decía que era para todo. Después ya lo pusieron mejor nombre de crépito, que es como suena, ¿sí? Que es el crackle en inglés, que es como suena, pero significa lo mismo. Entonces cuando uno dice estertor crepitante, es como decir salir afuera. Es una redundancia, porque son lo mismo. Son lo mismo, solo que son como digamos que los nombres y definiciones distintas que se han dado a través de la semiología desde los primeros franceses hasta la actualidad. Pero son lo mismo. Esos son los que se dividen en dos, dependiendo de cómo se escuchan. Agudos o graves. Recuerden que agudo, grave, ¿sí? Por así decirlo. Pero a lo que nos referimos acá también es a la consistencia de lo que usted escucha. Si se escucha fino o como un velcro, o si usted lo escucha grueso o como una burbuja. Entonces, para poder entender bien eso, usted tiene que entender la fisiopatología del estertor. Este en teoría es un diagrama de un alveolo y un bronquiolo normal, ¿sí? Por aquí entra el aire, con la matriz extracelular, intersticial que está alrededor, y luego un vaso sanguíneo. Y se supone que de aquí a acá hay el intercambio gaseoso de aire con sangre. Esto es lo normal. Cuando hay un estertor de burbuja gruesa, o de grueso, de burbuja o grave, como lo quieran llamar, es porque hay una ocupación adentro del alvéolo, adentro. Entonces, cuando el aire entra acá y se encuentra desocupado, va a sonar como cuando usted le mete aire a un vaso. Por eso se llama de tipo burbuja. Y como siempre es cuando uno mete, entonces ambos, cualquiera de los dos, es en la inspiración, siempre. ¿Sí? Determinar si es al principio o al final de la inspiración, eso es muy difícil y es muy subjetivo auditivamente. Pero poder diferenciar algo agudo de algo grave y uno que parezca es mucho más fácil. Entonces, ¿cuál es la confusión que casi siempre yo noto en los estudiantes? En que como los de burbuja se dividen en tres, burbuja grande, mediana y pequeña, y en algunos textos dicen que la pequeña es fina, entonces confunden esta con los estertores finos. Entonces yo por eso prefiero que este término no se use, porque se confunde. ¿Sí? Y más bien utilicen estertor de burbuja, o estertor pequeño, o estertor agudo, o estertor grave o grueso, ¿sí? Porque si no puede haber confusiones en las historias clínicas y en la interpretación de los hallazgos auditivos. Entonces, ¿de qué depende si la burbuja es grande, mediana o pequeña? Depende de lo que esté aquí adentro del alvéolo. Si lo que está adentro
es más líquido que sólido, más solución que soluto, o sea, va a ser un trasudado. Entonces se va a escuchar una burbuja muy pequeñita porque es puro líquido. Y eso es típico de la falla cardíaca izquierda, por ejemplo. En la burbuja mediana es cuando el sólido y el líquido son equivalentes, están más iguales, la solución que el soluto. Y eso, por ejemplo, lo puede haber en una hemorragia alveolar difusa, en donde hay líquido, pero hay eritrocitos también. ¿Sí? Y la grande es donde el sólido es mayor que el líquido, como cuando lo que hay aquí adentro es pus, lleno de células, detritos celulares, neutrófilos, ¿sí? Sangre incluso. Entonces, como es más semisólido que líquido, la burbuja es grande. ¿Sí? Entonces, eso es típico de neumonía. Pero estos son solo unos ejemplos. Además, que de diferenciar una burbuja mediana de una pequeña o una mediana de una grande es auditivamente muy difícil. Lo que sí es fácil de diferenciar es una grande de una pequeña. Eso sí es muy fácil de diferenciar. Por eso es que muchas veces ustedes en las historias clínicas no van a ver burbuja mediana en la descripción de cómo es el estertor, sino van a decir o grande o pequeña. Y está bien, porque además pues la mediana es menos frecuente de encontrar. Pero por ejemplo hay otras cosas, como un TEP también en este caso. Un TEP, dependiendo de si hay necrosis y puede haber una consolidación, pues también va a haber infiltración de detritos celulares y va a haber más soluto que solución dentro del alveolo y pues lo puede dar una grande. O por ejemplo un edema pulmonar a las alturas, donde también hay extravasación de líquido al alveolo, pues también la puede dar de burbuja pequeña. Pero eso digamos que son las tres enfermedades más típicas en escuchar cada uno de esos ejemplos. En cambio, los estertores tipo velcro, que son causados por la única enfermedad que se puede, que es una enfermedad pulmonar intersticial difusa, es causado por una fisiopatología completamente distinta. Si ustedes recuerdan, pues el intersticio, la matriz extracelular, en estas enfermedades pulmonares intersticiales difusas, está aumentadísimo de tamaño. Y acuérdense que eso no solamente está alrededor del alveolo, también de los bronquiolos, de los bronquios, alrededor de todo. Pero como la vía aérea pequeña es la más fácil de colapsar, entonces toda esa matriz extracelular colapsa el alveolo. Y entonces cuando el aire entra, lo que hace es abrirlo. Y suena como un velcro. Por eso también es inspiratorio. Obviamente este ejemplo que yo le estoy dando del velcro es el típico velcro de un zapato. Y es agudo, como lo pueden ver, a diferencia de la burbuja que era grave. Agudo, grave. Entonces sí es auditivamente notoria la diferencia. Pero no va a sonar en la vida real como un velcro de zapatos, es muy exagerado. Entonces, usualmente lo que uno hace es ponerse su pelo al lado del oído, frotarlo, y ese es aproximadamente el sonido de un estertor tipo velcro. Hay diferentes causas de enfermedad pulmonar intersticial: la fibrosis pulmonar idiopática, las neumoconiosis, las alteraciones intersticiales secundarias a una enfermedad autoinmune. Sí, eso digamos que es otro tema de discusión, pero solo la enfermedad pulmonar intersticial difusa, dependiendo, no importa que sean diferentes sus causas, es la que puede generar este estertor. Todas las demás enfermedades generan estertor grave o de burbuja. Y estos, como son de la vía aérea pequeña, solo van a ser audibles con el estetoscopio y van a ser de predominio central y en las bases por las zonas de Wells. Muchas gracias.